To, pini ke botor ta hengnopik jo. Neli non kedam abang ke nelipo kedamtang arni pen alang kesar-o pen apotsi keso ako nangdothukkoklo. Lasi labangso keso non ke kesar ta sarpik anlo. Lasi aso amun, aso sa, aso hijim pu anlo. Laso apotsi non abang sarpiklo apotsi keso prekdak asonsi neli charjulong alamsi neli non nelipo along chedamji pulo. Lasi kesar apor, kekri apor, monit atum akai along lake abangphutin ta vangbomlo. Lasonsi nelipo tame non ke kesar onglo. Si non labangso keso kopi koposon non neli kedamji aphansi non neli chelang dampo. Hem pen non dambomlo, lasi chelang dample la pu alamlo. Lasi halabangso video mo hadak ta neli nangpaklangpo, kesar apor neli ke asopo akebisi lo, alangli sopo sopinso bangpho pen akebisi lo, lasi pipi tong abang nethan kang nemum kangji ne laso aputhak tame alang jongsi lam ningje un pute karjudunji aphansi neli chesiklo. Laso alam aputhak nanglitum angton pen nanglangdunlo. Ne non dambomlo. Jo la bai si dunjuipo neli ta jo korte along. Alomso bai si dunjuipo. Ningkan ma ningkan ke kalipuya jo arve jang reret. Suppose non ta jo arve jang ulo. Ya, anardo pak ta hem ave. Pini ke anardo nelitum ta sok apor apotsi pak ta avedetlo. Si non nelipo lapu hano kepado jo, lasi lapusi neli ludampo de. Ame jang ai bo. Nang oreng nopiklo ma po? Nang oreng nopik ma? Rengno te ko, rengno si sukang thung te detlo. Ingting sang ma torch nangpaturdetlo de. Ingting sang ongsi torch nangpaturlo. Changlo lo ko. Nang chini bo? Nang chini bo? Nang chini bo nephan? Chini, Jiten bo. Biscuit choi ma? Biscuit choi ma? Biscuit choi ma? Thang la chung chung te ko. Sorry no. Thang ta chung chung te. Ane ma ante nangchethe vang nu ma? Nangchethe vang nu ma? Chethe vang vang nu dak si, ne ko chethe pi sai si. Dak lo. Arnivang pen pini prekchet ma? Prekchet ko. Oklem, roda pen ta. Ante mo nangpu ke, ante poisa ke, ante hadak bakor do si dolo bo. Horlick athongku bre. Horlick athongku lo si do. Bank poisa pharo pho dolang mati. Pharo pho lo ti boy, thang cholo si ong si. Semson alongsi koson kalang. Aro phok ke. Phok ke bako boyar solo thu. Asangphel ta van muvi pu. Aposon nangkhorai si. Apran thanlo. Kajok ta ana posa ko vi. Pharo hini alo ne tekangdetlo, tekang nangne ta kroikre. Hadi pu ta pharo hini tekangdetlo. Ke, ne no ne hato pharo sirkep aposa dokoklo tiko. Mo na, energy no, energy no. Nanglodunji, nanglodun non. Horli ka thok ku bang se do. Hala Horlicks atheng ko ba along pen. Horlicks atheng ko ba along. Nangli. Kopusi netum nangke-en pon nangchiputhek pu he. Pa. Nangchiputhek pu he. Ningkan pharo kre sirkep lo, ningkan kreni, ningkan mati ko. Kali nang laso poisa he mo. Jongsi Arnam chohang alam ni nang Arnam nang along nangchipondet pute laso poisa ke nang-endet, nang-endundetji, nang-endet non, nanglodun, nanglodun non pu alam abang he. Nangchiputhek pu he. O chipu ni yem taplo. Ni yem taplo. Nang ning ring no da, rang lun plot non. Ne pu chokro pon thek tam tele pu tu nang dai non, pu alam lo. Ni je taplo. Ke nang non nang nampi dam nangji ma ante laso poisa pen? Pa. Pini nang nampi dam nangji ma? Nang nangnelo tiko, chothek tam pe choi pu ma. Pa dukhan yang nang ne vanpi biscuit ra chothek chelo. Oh. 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 Thang thang thelo ne vini thang the. Oh. So teng te ho. Oh. Kopi pisi nang nephan nangthanji ma, ne nangsopo kebi aphan nang kethan, jalam mana than non. Oh. Oh. Kopi si nangthan lang. Oh. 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 Non chingki longboi chingki un ako. Oh. Oh. Biscuit ke chothek thelo. Ne so nangnelo. Oh. Oh. Thang ta chu ning hanghe-lo. Oh. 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 Che ne pu kangji ke. Ha. Solar peso ke ne hon oplo, lang ne panglu ne kangroi, ne jimji pen. Ne papi pame, papo pameji ko. Men mundam pame, papi pa. Aduk alang ne pipe. Jirsong atum along. Men dam pame, mundam pameji. Abi ya unta soju de lang te. Atum ta. Ani ni seta, biya ta ningri kang. Oh, nang lang beli thekdetlo, poisa cholong rek ti, biscuit nangthon thekdetlo. Nangpatin tipo, nang nepi bomlo. Ningri ang ne. Ne ta lo he. Nang piso bang vangthusi, cake le vanpi. Cake le ne me choche lo he ne hisi bak phruilo. Ne ta lo po. Halloween apotsi nanglang thekthedetlo. Nangpatin te ko. Nangpatin te. Oh, obi me jo phala dung hoi he. Thang ta vi yang ke. Ne mun ke vang pame, pameji. Vang. Netum ta Halloween mati. Halloween tiko. Ke. Lasi. Ne palam kipo, ne po ke, ne patinpo pu mathari. Halloween atum aphan lo chepatin thengji. Nangtum nang hem akam do vangver thekthe. Konat nang mo pen thanbom apoisa ke kolon te. Konat lo te. Mo pen nangthanbom apoisa konatsi kebi, kodaksi kebi. Oh, lasi kelong ho. Pu, kali ka, pu kubang do ho. Kadal bo. Choklo, choklo binai ke. Ladak noso vet. Noso. Taplo ne poisa binong, bing ne poisa pharo photo lake Samson koson ne long mati. Ke ne poisa ta, epak ke pharo hini. Ajahak phokep, ajahak ke pharo le. Ko nang mur kajok nangtekang, chinang ni kajok nangtekang ta. Ke ne pharo hini alo. Pharo hini alo pangni dokoklo dak. Si, Ne mesa poisa 500. Kajok atekang 200. Ne phu tekang 200. 900 dokoklo tiko. Oh, laso. Choklo khuri nangnelo. Ha, plastic pen sotho. Plastic lo lake. Emo ne chini ne daji pulo. Oh, chini ne daji. Lasi. Thang ke, ne avedet seta. Nangning ring lo dak sang lun so na nangning ring ke. Ne lo so poisa lukson na so lo so, so yin so den na. Den den to nang chini yin de lo. Nang lo to nang chini de lo. Ma kali. Chini de lo mati ko, lapu chitan lo, lot ke. Lapu lo. Oh. Te nangtum papi tu. Ning ring ning ring nuk pon vet lo. Sing apa, kapan tu ne hir kangke, hir dunu pi kangke. Oh, binoi la, yang bodet po. Soskel alo chibinoi. Ang sika, sono pa le pa to pa le. Oi, thi do te. La ha churi te. Khuri kethe che an den ko ne phu long ne jang long ne pon ne. Khuri kethe? Khuri kethe do ke. Ma nangpon detji ma. Khuri kethe he. Cho, di hoi po. Pa. Cho hoi lo nang nanglo ni. Pado nang non ko ke. Ko na ko lo ne. Ma nang la ghori lasi kelang lang lo. Oh. Lasi ne chelang lang. Mane la ajo lo te lasi kelang lang lo. Mane ko ada po lo. Baji 2 ra minute 25 lo. Baji 2 ra minute 25 lo. Right time bola. Right time lake. Hala 5 minute phat da jo. Lake right time si. Pado na. Na. 200 ne na. Oh, nang matha che na. Ne me sang ne boja dun dun sek sa la. Boja dun te yo ke do kari lo, lo kedun hota he. Hala. Kamsam na hotel ta. Hala ni sayun dam. Photha dam ne ke ni ke lo, poisa nanglo rong. Kamson atum he. Ha Kamson he. Ha kecho sopo he. Poisa nanglo rong. Poisa si pharo si nanglo churong. Na chinghon lo. Amatsi anut anut poisa ni pido amatsi la khuri theklok lo, ne kelang no lo, ari lo, 250 lo. Ne kehang 150 longle. Ke 200. 200 pen ha ne vandetlo. Ya khuri. Ala. Battery ang thamanot. Atem nangmilai dun-et ne, puke nam along ta. Battery ang thap si, tem nangmilai dun-et si nanglo dunlo. La, lai la, lai kap la, nampi do. Ti, poisa cholo dunde, paro ni, en an pa, en an pa ko, ano, en ni he. Asi. Amethe tan bo. Amethe tan. A battery komlo bo. Ha. A battery komlo bo, ba amethe tan. Sab kom chetlo. Sab ye ring lo ke. La, trang ta lang si nang lo. Trang ta he? Poisa cholo dun si. Mahai si ke nang. Suske pute ha, nangpe do ko. Ha, ne tangkring ko ding bila he si nam lo. Abi pare, pharo pho de lo dun. Ha, en an to nang ko. Thang thang lo. Pi ri lok lo. Chobani ta lo. Thang lo lake. Choklo 30 ri ne. Coat, Hawaii coat. Lake ahom ko yan ni pia Punjab sar. Pen chenam sporting and ipin sporting pat pat dak lang dong la. Muffler, muffler ta dolang. Muffler kelok ta dolang la. Nang ta ma do kamsa kelok hai la ta do. Pak dolang. Ipak ke. Dak Samson borsing se, i ong lok hai pu. En noi pu. Nang ipak ke nang ne pi phadar de pu. Ani ne pi apot lo ke ipak ke. Ipak ke mondoli pen lo ke. Ha, ne kap lo, sai phan sai pak lo. Na ne Father Day apor ne nang mapla nangkarvak kalang lo. Chule ke Father Day he. Chule Father Day kali. Pining nang nangdun he kadang. Ne nangdun he kadang lo. Ako. Ha. Baptist Ludun, Baptist Church Ludun ahut a Father Day. Kenji ta mira malang. Kini puna si gul pelok pelok ambil lah. Lagi ho. Sa hondo lo, hondo ne vanpi. Nangtum keparak et et lo. Coba dak duduk dulu deh. La ron ron rep he. La neke. Hondo la paket pen pilo ma nangpei do. Tik sa khuri le. Nangpei so pra kolo ilong nu ke. Aji ding sop lo. No, nangpei si lo dak vak jo chuning si ne khuli. Oke, kata Father Day pu. Chu Baptist du hulu. Et ure de lo de ko. Choi chong ong si. Ala homi pi Punjab sor ta. Pu kimi ateng la. Sosima lo ko. Paul Sosima ta joker eken eken Kojen Borua sini pi lo. Long ke sak suru po. Lama ho. Ako mahal dah tu. La, ako ha. Power Sosima lo ke. Kojen ni pe Sosima Paul lo. Nang non chethon no ma la? Chethon ni. Chethon te ekdom klar, chethon te klar, klar bo ma. La, Sosima mang, la ke sisa ma je ho. Oh. Di ke la tiko. La chethon lok te ekdom klar bong ma. Klar bong jo. La ana power ma. Ana power ke the. Ha, ni pi ko, sap su chethon ni. Lake ni chibi kok po. Pa. Ni nang chibidun kok po te. Ni ta kesar ko, an nong kesar ko, ni chini ni mati. Ni chini noi. La ni chini noi. Ko jani ni pi ke nam kali ke rai kali. Ini ni ta kesar ke kriji ko an ni mo son son ni mati. Mo na an thak thak pote ni ta lahai ke anang kok te. Lake klar. Ekdom clear chem ni lake. La non an tha la non nang mek la an kabom bam the. La pui ni kelang ke, klar nang si charchi ma. Du ham lo, la ke klar bong ma pulo. Okay, ek poisa khoro re si ahom ni ni pi lo. Lake bang palo kaso pen la. Ajirpo. Kechi pame palo. Sorry nang lo so mati ko, ko jenta. Bandol tu pi jur. Sosima jur ke mati ko. La Paul do ihum, Paul ka bihum. After ni pi Paul ka bilu bo. Ni lo tan tan do te Paul do ni lo ko. Do bo. Pi lo, la Paul ka bi bang na Iqbal Singh oso, ari so ko ni pang bo pi de, ne pa no da ko ne. Punjab sar. Ha, akimi ateng lang lata. Akelok sar ako. Phurkenji. Akimi ateng lang nanglo dun nanglo sop. Bihu arni. Kut to. Kut binong nanglo dun son. Aku dam ko ai long. Phiruk lo sot sot an belang. Tapi rak el he, si choi el. Ha, hem le rok. Laso aku chiking lo ko, ajep pas chitin si, ajep ta lang ong he pulo. Poisa lok su sika soksi. Sika polo pak, sika dia lo pak. Ni ko, khulai le, le kan su ko le. Hambang lang kang hu li. Lalo. Chibhu da lo ko. Masa kang, ang lo da lo ko. Ani kong ko masa son, masa masa le le lo son ha. La Sosima hom ta si thap mo, la Sosima hem so thap te ta. Ha? Laso sema hom choi thap hedetlo. Hala nangpe along hedetlo. Lake nangpe along. Hala ke. Kobhar. Kobhar he. Ha, ketok ta. Optic plus. Nang la-an chechar lang ma? Chechar, lahai ke chechar. Optic plus. BG Road. New Balibagh. Jorhat. 1788001. Contact number. Ha, ni pi hu nalu lo ko pa ma lo. Hala, horen dan, si chia ko ni lar phin noi. Ni pi noi ni la kaprek nangpipo pu. Kopu pa noi dak sangsom sai ta. Nang kroi dunde. Lar igri, mung ja sal bombo. Pi de te, nangli kelong le kelo. Nangli lo ko angre klar ni, kechon khang yang po, pi de lo. Ingchir duk te hala biscuit nangnim pipo. Ha? Ingchir duk te biscuit nangnim pipo ti. Ingchir duk te he biscuit nangnim pipo. Ma cheche. To, nangli so ong. Sa di, sa ve de bo. Koson ni. Sa ve ko. Iya. Yang tu se se te churam da si ko. Dang dam nangji bo. Ha. Dang dam nangji bo. Na pom lo inti ku pu. Ni ke nang novet si ke do thur lo nang novet ke. Kali ingchir duk te pulo. Ha. Ingchir duk te pulo. Ingchir duk te pulo. Ingchir, ingchir duk te. Kolo ni bonai po. Sa lang paso po. A biscuit nangpachon ne. Oi, oi. Hala biscuit nangpachon na biscuit. Kopi. Em, a biscuit nangpachon ne bonai po. Oi, oi. Sa dang nampi lang pu ya. Ni ik teman ta bang ave-et pini, hadi. Ni ik teman ta bang ave-et lo. Hidi dam-et non kheti apor mati di, ke ada akesar inutvet si hem dokang dokok lo, lasi neli non vanglo, lasi non neli lang paso pipo, anke la Marie biscuit nimpi lang po. Sodak de. Langsi nim ma? Langsi nim lo. Nang langlim chi ma? Chok. Nangpang dukpi lo. La sa abang hadak ki sis, plastic la do pajai chom ta ko, hum di chelo. Ong ong ma? Daksi do ho? Daksi do. Hapu bak. La ha lung nang ri lo o thek thek. Do, plastic. Nero di sa jun. Akop ajat ajak kedo nangji ma? Pa. Ari kedo nangji ma? Malat lapen nangji lo, chok lo. Thiba pajoi sa. Chom nangji lo, chom vek le. Ya lo, sop sop le. Sa sodak, paso selo de. So sa si Marie biscuit ke chu image ko. Hormu ke Marie biscuit ke chumesen ko. Lake dopik ta kali. Lake mane keso atum ta chomelo. Ke osomar atum ta pok hilong avelo lake. Sa lang aso choklo ma? Ma? Jun me chelo ko. Non ta nangthan kan pamelo pu dia. Sitting ne nang-ik di pu atum ke kaprek kaphangso lelo. Nepo he, nepo nangphulo bo, nangphu akorte adak vam asumal. Akleng ter ke ha, parai mensi, parai chompu henlo. An ik di plu atum parai chompu henlo. Ne ik di plu, ne ik kecho na kalang ma. Henlo. Nangphu. Nangphu adak vam lo lake, adak vam lo lo. Ke nangphu adak vam asomar ke, akleng ter ke hardim pulo mati. Hardim asopo aphrang, nangphu sa hardim, Terangpi ke-en pen aso lo kecho ke. Terangpi aphu ating det mati. Langtong vo, lang ayang mandetlo. Oh, la. Am-i pu inut, kecho pu inut, pathelo amat. Kenelo. Chepi abang chewa pi juilo. Kecho ke lake, aphrang. Ik hardim aso lo. Ako la Diplu pen Babu ke non aphi neson sa pateng ke-en he. Krupi pen aso lo. To la sa jun det tha, ane mo nangthan det. Nangthan pame, nangthan mo nangthan ma det pa kaprek kaphangso lelo lake nangphu chom adak vam asomar. Nepo atum ove, korte bangkethom, angni korte bangkethom. Akorte ke ne mensi ke akleng thel lo. Ne mensi amen ke Sarthe pu. Nokpak thip thekser apotsi, non ne men kevang ke, nangphu lo, ne mensi vanglo, emai pu kok lo. Nokpak thip kethip abang ke emai pu lo. Hala, Tusingpi arnam jangsai ke chothek rup, ser rup ke othek ser atum ke Honari pulo lake. Hala, Diplu chompu ke. Amen, Lunse pu abang amen ke. Ipsa amen ta, Lunse. Honari kam thekser pu Honari. Nangthan kan pamelo mo, chini vang vade ji. Ke, ne mensi aki bisi lo. Ha, nangphu atum akorte, korte bangkethom akleng thel ke amen Sarthe pulo, ke-en te ke Terang Roi Krai Chopi. Dak Thoi Rong si thi ko jo, ne mensi piso ke. Si thi long pame la. Terang Rong Sai Chopi. Diplu atum nangphu. Lunse pu abang ke, anke Lekthepi lo. Laso Lekthe atum ke, Diplu atum ka-ong lo. Ote. Nangthan kang anton, ta alam nangthan kang lo. Ke angjir. Angjir korte bangkethom ke, akleng thel ke hala. Ne ke-ir kajok lo, hala non Diplu atum angjir kajok lo, kajok lama kol lo. Akleng thel rong pen si kele. Ini kajok apina amen ke Rirai, Rirai Rongpi. Aso pinso inutvet. Aso pinso abang amen Kangdei pu. Nemi amen ta Kangdei. Ai kangdeng abang ke Rongpharpi si en rong lo. Ke, adap van abang ke Kanong pu hala Rani amen si henlo. Lake Ronghang si kelelo. Kanong. Ronghang si kelelo. Ha, Inglong rokdak, sokphi Inglong do ke ne dun rong lang, ne oso ako. Dut parai kat ke ako. Hadak pa dut parai kat juilo. Ne nong aphan theklong le la ne ke ne bihek lang po, chinine detlo. Ya, lut parai, lut parai kat ta do ma itum aporiar adon. Itum, lo ha lut parai kat ta do, kedam ta do ma itum aporiar itum adon he. Do. Klengdun Ronghang pu he. Rani amen si asopo Klengdun pulo. Ini Kanong asomar. Klengdun Ronghang. La ini Kanong asomar ke halat parai si karjuilo ma? Halat parai si damjuilo ma la ini Kanong asomar ke? Rani atum amen si he. Ha. Halat parai si athiri dolo. Ne amen si ta halat parai si ne thiri dolo. Ne ke akleng ke sopinso ke Mungkoi pulo. Sopinso akebi abang ke Kangyang pulo. La non parai amen si apolo. Kangyang pulo. Solo abang ke akleng ke Kave pulo la. Ungklengdun, nanglo klengdun pen kechelang he. Kave pulo. Adun ke Ingsir pulo. Adun ke Kache, Kache to Ronghang si kele, Ingsir Ronghang si kelelo. Ko, Dokpi puta Ronghang si kelelo. Ahir abang athom. Kajok, Kanong, Dokpi. Dokpi apinan lo tang ho, homo si dak Sarbi Kro rong Kania Jangsai pu he. Lake nangpu thang kangve lo, hako ke nanglok lo ko. Itum angjir lo ke biak pinan lo. Kania Jangsai pu ke. Non ke alangli itum asong ji thipi lo, non ke krupi si en ro. Nangton alam nangthang kang lo. Samhek po sai. Asi. Parbi u bako ik to un-elo bo. Chuling hoi pulo. Ana. Ne plu atum ta kaprek aphan chulele. Kali pi athoi do atum latum ke ko. Pi si vet, po si vet. Akok ti asomar. Ada lamara. Hanang men singbar atum ta. Kalang, kalang lo. Nangphi, ephi he, ephi rap rap lo. Paheme rok lo nangphu atum bijo ako paheme rok lo. Pinan kateng, pateng kedo. Aphi aso lo tang ho. Maiso pu. Hisap ke nangphu atum akorte mandet lo. Apo si prekjam chot lo. Aphi ke si vet lo. Hai, ano nangthan kang lo. Pujar ke halatum ta purial lo. Nangpesar, che nangphu dak vam dunsi honari pa osomar ke. Sopinso akleng ther harim pulo. Dak vam che ke ne men sono he mai pulo. Dak vam so ke mai ram pulo. Ake bisi la dak non dak oso amen, amin pu ke ir ke ma. Transfer pa abang ke ir sap chiphuk. Dongki pu abang lo. Korte bangphli. Ang asopi ke akleng ther ke Dokpi. Ta, terang hem si le lo, purial vir dia nama si. Dokpi ka sui no itum ling si. Dak nangphu atum akengri si ame ke chi lo. Ko ka-et pu abang ke. Homo si bang apu irthap ke irphru. Amen Kadingyong kule atum ame seta, nanglok amen ta Kadingyong. Kadingyong habi to pi, Kadingyong atum ta pu chelang lo. Amat ka-et ta thipilo. Asopo pum do, Diring pu do. Ke thelo, dinglo. Hai bai thelo. Nokbi Hanse hem, nokbi si. Haluwa dodun pu mat. Haluwa bidai nengbi Hanse bap dokok ke. Bap pipi del do. Thipilo do, pu pum vet ta. Mala eru ke vir del lo jo. Ano, to na lam ne nangthan kang lo. Si pini kangton alam nangthan kang-etlo, nang nangning rem chot nangning si binoi. Dak Samson ta nangphi la nang kanglongveklo. Hondor ta la nang kanglongveklo. Keso arlo, kene Rubin pu ne kechi-ir. Rekha men chilethot. Ne aphrang irlang ke. Akeng dambong pi ne thi pilot. Anke sopi so bangthom la non la bangthom. Hala so arlo bangphli lo bonte. Ko, kena aphi sopinso inut nangcheklang thulang. Chiklo jon nangdode thilot amat ha sar bithi thulot khanya. Apu mati ko.